Baba, ngubani engikhuluma laye? Ukhuluma lo Manaka Nlebwa Dube la. Yebo Dube. Ngiyabona ke Esikhalangeni. Ngesikhalangeni lapho uyasebenza, ubingelwe sithi ngesikhalanga, Dube. Kodwa mabuyani. Mabuyani. Dube, ibhora yeAfcon le uyibona njani? Ibhora le lizaba lama surprises le. Ama surprises azwayo. Ama original powerhouses ekhaya ngani alonyaka uCameroon lawa kudala yiwo ama-team ayesazakala ukuthi yiwo ama-team azwayo labo Egypt, but kathesi kulama-team akadedeleleka, amazwe anjengabo Cape Verde bekudeleleka ongamazwe lokho, but kathesi hayi, kuchingile. That could be a surprise package, Cape Verde. Ubonani ngihamba all the way? Yeah, it can go all the way. And then sekusithi le team yabo Mane le, yeah, it's also a good team, but yeah, lezi ezinye, Cameroon, maybe even eNigeria labo Egypt, izesasizazi phela ziziteam ezinkulu, but khanya ngani kunzima lo nyaka lapha. But i-West African countries, we cannot underrate them. Ama-team engiyazwelayo kakhulu ngama-team Central and Southern Africa. Hayi, especially Southern Africa, ah, kunzima ndoda lapha. Ubona nasi ngeke siyithathe igesi. Hayi, sikatshana. South Africa, Namibia, Mozambique. Maybe Angola. Yengxenye Angola maybe can push a bit. O Tanzania, hayi, sikatshana madoda. Ubona iqembu yalithatha ke iCape Verde? Mbona ngani Cape Verde can compete lama current holders. OSenegal. OSenegal. Yizwe ngani mbona ngani. Morocco. Morocco. Ingxenye kuma quarter finals ingafika, but hayi, sisiya kuma semi finals kusiya ngale. Maybe Nigeria can also pull a surprise. Ingxenye le home nation can use also the home support. Cote d'Ivoire. Let's not underestimate them. Normally, i-home country igcina iwiniswa yena leyani support ababalayo.